La grenouille qui avait soif. Une grenouille vivait au bord d'un trou rempli d'eau. C'était une petite grenouille verte, discrète, ordinaire. Elle avait envie de devenir extraordinaire. Elle réfléchissait aux moyens de se faire remarquer. Un jour, elle eut une idée. Elle se mit à boire l'eau de son trou. À boire, à boire, à boire. Elle l'a bu jusqu'à la dernière goutte. La grenouille gonfla. En sautant, elle arriva à la rivière. Elle se mit à boire l'eau de la rivière. À boire, à boire, à boire. Et elle l'a bu jusqu'à la dernière goutte. La grenouille gonfla, gonfla, gonfla. Et comme la rivière se jetait dans le fleuve, elle alla près du fleuve et se mit à boire l'eau du fleuve. À boire, à boire, à boire. Et elle l'a bu jusqu'à la dernière goutte. La grenouille gonfla, gonfla, gonfla. Comme le fleuve se jetait dans la mer, la grenouille alla jusqu'à la mer. Et elle se mit à boire l'eau de la mer. À boire, à boire. Elle l'a bu jusqu'à la dernière goutte. Il n'y avait plus d'eau sur terre. Son ventre, ses pattes, sa tête étaient remplis d'eau. Ses yeux devinrent tout globuleux. Sa tête touchait le ciel. Les plantes avaient soif. Les animaux avaient soif. Et les hommes aussi avaient soif. Alors, tous se réunirent pour récupérer l'eau de la terre. Si on la fait rire, dit la girafe, elle ouvrira la bouche et l'eau sortira. Bonne idée, dirent les autres animaux. Ils préparèrent alors une grande fête et les animaux les plus rigolos vinrent du monde entier. Les hommes racontèrent des histoires drôles, mais la grenouille ne riait pas et ne souriait pas. Elle restait immobile. Les singes firent des acrobaties, des grimaces, ils dansèrent. Mais la grenouille ne bougeait pas, ne riait pas, elle restait immobile. Tous étaient fatigués et avaient soif. Alors, un petit ver de terre arriva. Il s'approcha de la grenouille. Il se mit à tortiller, à onduler. La grenouille le regarda surprise. Le petit ver fit une minuscule grimace. Et la grenouille éclata de rire. Un rire énorme qui fit trembler tout son corps. Elle ne pouvait plus s'arrêter de rire. L'eau de toute la terre sortit de la bouche grande ouverte de la grenouille et se répandit sur toute la terre. Et la grenouille devint toute petite à nouveau. La vie recommença
et la grenouille retrouva sa taille ordinaire. Mais elle garda ses gros yeux globuleux en souvenir de cette aventure. Si katak yang kehausan. Seekor katak hidup di tepi lubang yang diisi air. Seekor katak hijau kecil yang bijaksana dan sederhana. Dia ingin menjadi katak yang hebat. Ia sedang memikirkan bagaimana agar diperhatikan. Hingga suatu hari ia memiliki sebuah ide. Dia mulai meminum air dari lubangnya. Terus meminum, dan meminum. Dia meminumnya sampai tetes terakhir. Katak itu pun membengkak. Dia melompat hingga sampai ke sungai. Lalu dia mulai meminum air dari sungai. Terus meminum, dan minum. Dan dia meminumnya hingga tetes terakhir. Katak itu membengkak dan semakin membengkak. Dari sungai kecil menuju sungai yang lebih besar, sungai kecil yang mengalir ke sungai yang lebih besar, dan ia mulai meminum air sungai tersebut. Mulai meminum, dan terus meminumnya. Dan ia pun meminum air sungai tersebut hingga tetes terakhir. Katak itu semakin membengkak sekarang. Seperti sungai yang bermuara ke laut, katak itu sampai ke laut. Dan ia mulai meminum air laut. Minum, dan minum. Dia meminumnya sampai tetes terakhir juga. Sekarang tidak ada lagi air di seluruh bumi. Perut, kaki, dan kepala dipenuhi dengan air. Matanya menjadi bulat. Katak itu sekarang menjadi sangat besar, seperti raksasa, hingga kepalanya menyentuh ke langit. Tumbuhan, hewan, manusia menjadi kehausan. Jadi, mereka semua berkumpul untuk mengambil air di bumi. Jika kita membuatnya tertawa, kata si jerapah, dia akan membuka mulutnya dan air akan keluar dari mulutnya. Itu ide yang bagus, kata binatang lain. Mereka kemudian menyiapkan pesta yang besar dan hewan-hewan yang lucu datang dari seluruh dunia. Pria itu menceritakan kisah-kisah yang lucu. Tetapi katak itu tidak tertawa ataupun tersenyum. Dia tetap tidak bergerak. Kera membuat sebuah akrobat, tertawa, tersenyum, dan menari. Tetapi katak tersebut tidak bergerak, tidak tertawa, dan dia tetap diam. Mereka semua merasa kelelahan dan kehausan. Kemudian ada seekor cacing tanah kecil yang tiba di sana. Cacing itu mendekati katak. Dia mulai menggeliat ketika menatapnya sambil terkejut. Cacing kecil itu menyeringai kecil sampai katak itu pun tertawa. Sebuah tawa besar membuat seluruh tubuhnya bergetar. Dia tidak bisa berhenti tertawa. Air di seluruh bumi keluar dari mulutnya yang terbuka lebar dan tumpah ke seluruh bumi. Dan katak itu menjadi sangat kecil, semakin kecil, dan mengecil lagi.
Kehidupan dimulai lagi dan katak itu kembali ke ukuran normalnya. Tapi dia tetap menatap matanya yang besar dan mengenang petualangan ini.